Bergabungnya Amerika Serikat dalam konflik di Timur Tengah membuat Iran naik pitam. Terbaru, Iran memberi peringatan keras pada Presiden Donald Trump bahwa AS harus menanggung konsekuensi atas tindakannya. Hal ini disampaikan oleh juru bicara Markas Besar Militer Pusat Khatam Al-Anbiya Iran, Ibrahim Zolfakari, dalam rekaman video pada Senin 23 Juni. Zolfakari mengatakan bahwa Trump bisa saja sebagai pihak yang memulai kisruh, namun Iran yang akan mengakhirinya. Sebagaimana diketahui, AS resmi bergabung dalam konflik Israel-Iran dengan menggempur 3 situs nuklir termasuk Fordo pada Sabtu 22 Juni lalu. Dalam misi tersebut, AS mengerahkan 7 pesawat bomber siluman B-2 yang menjatuhkan puluhan bom penghancur bunker. Selang beberapa jam setelah serangan, Trump memberikan pernyataan resminya di Gedung Putih. Trump mengonfirmasi serangan tersebut dan memperingatkan Iran agar tidak melancarkan serangan balasan. Menurut Trump, jika Iran memberikan serangan, maka akan mendapatkan balasan yang tak terbayangkan. Dikatakan olehnya bahwa tujuan penghancuran situs nuklir Iran adalah untuk menghentikan ancaman nuklir yang ditimbulkan. Terkait dengan serangan ke situs nuklir Iran, Trump menyebutnya sebagai keberhasilan militer yang spektakuler. Sementara itu, pengawas nuklir PBB, Badan Energi Atom Internasional, melaporkan tak ada peningkatan radiasi di area situs nuklir yang dibom AS. Seorang sumber senior Iran mengungkapkan bahwa sebagian besar uranium yang diperkaya di Fordo telah dipindahkan ke tempat lain sebelum serangan. Beberapa waktu setelah Amerika Serikat melancarkan serangan, Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi terbang ke Moskow untuk menemui Presiden Rusia Vladimir Putin. Araghchi tiba di Moskow pada Senin 23 Juni atau selang 2 hari dari serangan AS ke 3 situs nuklir Iran. Kepada wartawan, Araghchi mengatakan agenda pertemuannya dengan Putin adalah melakukan konsultasi. Menurut Araghchi, serangan AS menuntut adanya koordinasi yang mendesak. Araghchi menggambarkan Rusia sebagai sekutu strategis dan mengatakan bahwa kedua negara telah menjaga dialog rutin mengenai isu-isu regional. Namun, Kremlin hingga kini belum mengonfirmasi mengenai pertemuan Presiden Putin dengan Araghchi. Adapun Putin sendiri berulang kali telah menyatakan bahwa Iran punya hak untuk menggunakan teknologi nuklir untuk tujuan damai. Putin bahkan menawarkan diri menjadi mediator antara Iran dan Israel, namun ide ini ditolak oleh Presiden AS Donald Trump. Terkait serangan AS, Rusia telah mengutuk keras dan menyebutnya sebagai pelanggaran hukum internasional yang mencolok. Sejauh ini, Rusia belum menawarkan bantuan militer pada sekutunya, Iran. Bismillahirrahmanirrahim. مشورت‌های بین ایران و روسیه همیشه وجود داشته. در هر موضوعی ما از نزدیک با هم کار کردیم، با هم رایزنی کردیم، موازم رو هماهنگ کردیم. الان که خب طبیعی هست یک شرایط خاصی در منطقه حاکم هست که اقتضا میکنه که مشورت‌های ما دقیق‌تر، جدی‌تر و نزدیک‌تر باشه. سفر من خب از قبل تنظیم شده بود که بعد از استانبول به اینجا بیام و دیداری داشته باشم با جناب پوتین در خصوص تهاجم اسرائیل و مسائلی که منطقه رو تهدید میکنه که خب حالا مواجه شد با حمله آمریکا به جمهوری اسلامی ایران، تهاجم جدیدی که صورت گرفته. طبیعی هست که بحث‌های ما الان جدی‌تر خواهد بود و ابعاد گسترده‌تری در بر میگیره. این یک حمله و تجاوزی هست که قطعاً باید محکوم بشه. ما از موضع روسیه که امروز با شدیدترین نوع ممکن این تهاجم رو محکوم کردن قدردان هستیم و امیدوار هستیم که با گام‌های عملی همراه بشه در شورای امنیت و در حوزه‌های دیگه. به هر حال بحث‌های جدی و مهمی رو فردا خواهیم داشت و مطمئن هستم که در جهت منافع دو کشور خواهد. Presiden Iran Masoud Pezeshkian turut serta dalam aksi demo di Teheran pada Minggu 22 Juni memprotes serangan Amerika Serikat terhadap 3 situs nuklir termasuk Fordo. Pezeshkian bergabung dengan ribuan warga Iran yang marah dengan aksi ikut campur AS. Dalam rekaman media setempat, Pezeshkian berjalan di antara para demonstran sembari mengangkat tangan dan meneriakkan balas dendam. Hal tersebut sebagai seruan pada pemerintah untuk merespons tindakan AS secara tegas. Adapun seorang demonstran mengatakan bahwa apa yang dilakukan oleh AS tak bisa dimaafkan.
Ia menegaskan bahwa Iran tak bisa diremehkan karena memiliki kekuatan dan kesatuan yang besar. Sebagai informasi, AS telah menggempur 3 situs nuklir Iran, yakni Fordo, Natanz, dan juga Isfahan pada Sabtu 21 Juni. Presiden AS Donald Trump mengklaim bahwa serangan tersebut bertujuan untuk melumpuhkan potensi ancaman nuklir Iran. Serangan dilancarkan oleh AS dengan mengerahkan 125 pesawat militer termasuk 7 bomber siluman B-2. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.